piosenka, którą za chwileczkę wykonamy, jest piosenką, która powstała na podstawie przeżyć pewnego amerykańskiego turysty, który przebywał w polskich górach Bieszczadach. Otóż ów amerykański turysta przeżył tam swą najpiękniejszą przygodę miłosną. Słowa amerykańskiego turysty brzmiały tak. Well, I'm gonna sing a song which is connected with my stay near that Christian mountain. You know, it was a sunny day when I was walking on the road and I suddenly noticed your car coming towards me. It was a very bad experience because you knocked me over. I fell into the grass and started singing a song. Poznałem cię na trasie u stop góry Kryszczata. Długo musiałem się nastać, nim potrąciłeś mnie w wiatr. Pamiętam krzyk twojej mami, co poniósł jak strzał bata. O Boże, my go zabijamy i to takim brudnym wiatrem. Byłaś rozebrana i mnie zawlokłeś do kwiata. Rany me opatrzyłaś, a palce miałaś jak lata. Twój dotyk mnie podniecał bardziej niż połysk kwiata. I zdjęłaś mi koszulę, którą nosiłem przez lata. I robiłaś takie rzeczy, że aż mama wyszła z fiata. Gdy rozpięłaś mi spodnie, to krzyknęłaś do kota. I zrobił się taki przeciąg, że mamę wciągnęło do kwiata. To na usta, którą znacie od brata. Męczyłyście mnie obie, lecz mam uciekłem z kwiatą. Porzucony widelki, myślę o swej stracie. Ciuchy, borsa i cnota zostały przecież w wiacie. Powiem teraz wam przysłowie. Jeśli chcecie kiedyś latem przeżyć miłosną przygodę, dajcie się potrącić małym kwiatem. A teraz soloreczki. Ale na szczęście jest taki gościu, który przychodzi do mikrofonu i mówi: a one, a two, a one, two, three, four.